Kia ora e te whānau, kei te whakaako ahau tētahi karakia hou, ko te ingoa ko Te Inoi Kia Mau Te Reo Māori. Whama, whakapiria o ringa, kati o whatu, tupa o māhunga. Te Inoi Kia Mau Te Reo Māori. Nāu e te Atua kaha rawa i homai ngā reo o tēnā iwi, o tēnā iwi, puta noa i te ao. Ā, tukuna mai ana e koe ki ētahi te whakamāoritanga o aua reo. Ko tō mātou reo, ko te reo Māori, i homai e koe te oro koaranga nō te ao, hei koha mau ki a mātou, te iwi Māori, hei pupuri mā mātou mō āke tonu atu. Kaua e te Matua e tukuna tēnei tino taonga kia rite ki te moa ka ngaro, engari whakakahangia mātou katoa ki te ako, ki te pupuri, kia mau, kia eta, hei koha mā mātou ki te ao. Kia koe anō hoki, tēnā koe te oranga, te Kīngi Teina, me te Tama, me te Wairua Tapu, kotahi anō Atua, ā āke tonu atu. Āmine. Āmine. Peace! Ka kite!